Ini adalah langkah-langkah untuk menjalankan aplikasi Xtuple. Buka terminal atau konsol. Untuk mencarinya, bisa lihat di dash menu atau panel yang ada di pojok kiri atas. Kemudian, search terminal. Setelah itu, klik program tersebut. Lalu akan muncul terminal. Selanjutnya, masuk ke dalam direktori program Xtuple yang telah terinstall. Kemudian, tuliskan perintah berikut untuk menjalankan aplikasi Xtuple. Tambahkan simbol dan agar aplikasi berjalan di background. Akan muncul pop-up welcome. Kemudian, klik OK. Akan muncul aplikasinya. Pastikan server localhost serta database-nya demo. Untuk menggantinya, bisa diklik pada tombol Options. Jangan lupa untuk memastikan port sudah diisi dengan 5433. Kemudian, klik Save. Jika sudah, masukkan username admin serta passwordnya admin. Setelah itu, klik tombol login. Aplikasi Xtuple siap untuk digunakan.